warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Syaurillahu lana wa lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi masyayikh terus. Sultan al-Awliya Syamukam. Sisa suri Rasulullah. Syaurillahu lana wa lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 14. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi'asalihi wa 'adda 'alaina min barakatihi fi daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bid'ah li Ibni Wattah. Ing dalam kitab Al-bid'ah li Ibni Wattah. Anin nadhari saking nadhar. An Umar bin Abdul Aziz saking Umar bin Abdul Aziz. Kata ngirim surat Sopo amilun wong kang kerja lahu marang Heraklius. Yas'alu hale takon sapa amil hu ing Heraklius. Ya Allah, ngapunten. Saya ulangi, kata ngirim surat sapa amilun wong kang kerja lahu marang Umar bin Abdul Aziz. Dadi judul nggih. Lahu marang Umar bin Abdul Aziz. Yas'alu hale takon sapa Umar bin Abdul Aziz. Yas'alu hale takon sapa amil hu ing Umar bin Abdul Aziz. Anil ahwa saking turune hawa nafsu. Pakata monggo nulis sapa Umar bin Abdul Aziz ilaihi marang amil. Pakata monggo nulis sapa Umar bin Abdul Aziz ilaihi marang amil. Amma ba'du anapun utawi perkara kang wis kasebut. Ama bantu anapun utawi perkara kang wis kasebut. Fa inni monggo satemene ingsun iku usika wasiat sapa ingsun ing sira. Iku usika wasiat sapa ingsun ing sira. Bitaqwallahi kelawan wedi marang Allah. Bitaqwallahi kelawan wedi marang Allah.
wal iktisadi lan gawe nejo fi amrihi ing dalam perintah Allah wa itba'i sunnatihi lan manut marang sunai Allah wa sunnatu rasulihi lan sunai utusane Allah sallallahu alaihi wasallam wa tarki malan ninggal barang ahdatsa kang cerita-cerita atau ngabar-ngabaraken sapa al-muhadditsuna pira-pira wong kang cerita sapa al-muhadditsuna pira-pira wong kang cerita ba'dahu ing dalem sawise ma'ahdatsa mimma saking barang jarot melaku bihi kelawan ma apa sunnatuhu sunnai Kanjeng Nabi wakufu lan nyegao sira kabeh munitahu ing bahayane ma'ahdasa fa'alaika mongko wajib ing atase sira biluzumi sunnati kelawan netepi sunnah fa innaha mongko satemene sunnah laka marang sira bidillahi kelawan idine Gusti Allah iku ismatun reksa wa'lam lan weruh sira annan nasain satemene pira-pira menungso wa'lam lan weruh sira annan nasain satemene pira-pira menungso iku lam yuhaditsu ora padha crita sapa annas iku lam yuhaditsu ora padha crita sapa annas bid'atan ing bid'ah illa waqad madha kejaba teman-teman wis lewat qablaha ing dalem sadurunge bid'ah apa ma barang huwa utawi ma iku dalilun pituduh alaiha ing atase bid'ah
wa ibratun lan pelajaran fiha ing dalem bid'ah. Fa inna sunnata mongko sak temene sunnah, fa inna sunnata mongko sak temene sunnah iku innama sak temene barang sana wis ngasah ha ing sunnah atau wis nglakoni ha ing sunnah sapa man wong alima kang weruh sapa man ma ing barang, alima kang weruh sapa man ma ing barang fi khilafiha ing dalem, fi khilafiha ing dalem nulayanine sunnah minal khoto'i saking luput, minal khoto'i saking luput wazzalali lan keluputan, wal hamaki lan kumprung niku nggih bodho. Wa ta'ammuki lan jero-jeroaken fardho mongko ridho sira li nafsika marang awak sira ma ing barang radhiya kang ridho, fardho mongko ridho sira li nafsika marang awak sira ma ing barang radhiya kang ridho, radhiya kang ridho bihi kelawan ma sapa al kaum li anfusihim marang awan dewene kaum. Fa innahum mongko sak temene kaum iku asabikuna wong-wong kang wis dhisik, iku sabikuna wong-wong kang wis dhisik. Wa innahum lan sak temene kaum an ilmin saking ngawerwi waqafu mongko wa innahum lan sak temene kaum an ilmin saking ngawerwi iku waqafu mandeg sapa kaum bibasorin kelawan peninggal nafidin kang kuat, wa bibasorin lan kelawan peninggal nafidin kang kuat kufu nyegao sira kabeh walahum lan marang kaum kanu ana sapa kaum iku ala kasfil umuri ing atase buka pira-pira perkara iku ala walahum lan marang kaum kanu ana sapa kaum ala kasfil umuri ing atase buka pira-pira perkara iku aqwa luwih kuat wa bi fadlin lan kelawan keutamaan fihi
kang tetep ing dalem kasfil umur, fihi kang tetep ing dalem kasfil umur. Lau kana lamun ono apa fadl, lau kana lamun ono apa fadl iku akhra luwih patut, lau kana lamun ono apa fadl iku akhra luwih patut. Fala ingkana mongko lamun ono apa al-huda petunjuk topi duduh. Fala ingkana mongko lamun ono apa al-huda pituduh iku ma barang, iku ma barang antum utawi sira kabeh, antum utawi sira kabeh iku alaihi tetep ing atase ma. Faqad sabaqtumu mongko teman-teman wis disi sapa sira kabeh. Faqad sabaqtumu mongko teman-teman wis disi sapa sira kabeh hum ing kaum ilaihi marang ma. Wala in qulta, wala in qulta, wala in kunta lan nalikane ngucap sapa sira innama uhaditsu ari kalane crita sapa ingsun ba'dahum ing dalam sawise kaum, ba'dahum ing dalam sawise kaum ma ing barang uhaditsu kang crita sapa ingsun ing ma. Ma ing barang uhaditsu kang crita sapa ingsun ilaman kejaba, saya ulangi, uhaditsuhu kang crita sapa ingsun ing ma ilaman kejaba wong ittaba'a kang anut sapa man ghairu sabilihim ing saliyane dalane kaum. Warahibalan seneng sapa man, warahibalan seneng sapa man binafsihi kelawan awak dhewe ne man. Warahibalan seneng sapa man binafsihi marang awak dhewe ne man anhum saking kaum. Wala kotakalamu lan teman-teman, wala kotakalamu lan teman-teman, wala kotakalamu teman-teman wis guneman terus ngucap sapa kaum fihi ing dalem ma bima kelawan barang, bima kelawan barang yakfikan cukup apa ma. Wa wasafulan nyifati sapa kaum minhu saking ma. Wa wasafulan nyifati sapa man, wa wasafulan nyifati sapa kaum minhu saking ma. Ma ing barang
yashfa kang maringi waras sapa emak fama mongko utawi barang tunahum kang liyane kaum iku muqassarun den cendhekaken wa lan utawi barang fauqahum ing dalem dhuwure kaum iku muhassarun den dawaaken lakon kosira teman-teman wis nyendhekaken sapa dunahum liyane kaum sapa dunahum liyane kaum ini wae lakon kosira lan teman-teman wis nyendhekaken dunahum ing liyane kaum sapa aqwamun pira-pira kaum fajafau mongko ora ana guna fajafa mongko ora ana gunane sapa aqwam wa qami halan ora manut anhum saking aqwam sapa akharuna pira-pira wong liya fa qalu mongko cedera apa akharun innahum sak temene kaum baina dalika ing dalam mengkono-mengkono bainahum ing dalam mengkono-mengkono man ittaba'a ghaira sabilihim iku la'ala menawa ana iku la'ala menawa ana apa agama iku hudan dadi petunjuk mustaqimin kang ajeg atau kang lurus Bismillahirrahmanirrahim dalam kitab Al-Bidai li Ibni Waddah dipun ceritakan bahwa ada seorang yang mengirim surat kepada Umar bin Abdul Aziz. Dia itu bertanya tentang bagaimana proses turunnya hawa nafsu. Kemudian Umar bin Abdul Aziz ini jawab. Beliau itu menjawab dengan surat. Suratnya isinya ngeten iki, Pak. Ya. Fa inni usika bi taqwallah. Isi yang pertama dari suratku, aku wasiat kepada kamu untuk takwa kepada Allah. Wasiat yang kedua wal iktisad fi amrihi. Yang kedua adalah wasiatnya kamu itu harus punya apa? Harus punya niat untuk selalu menjalankan perintah Allah.
wa itba'i sunnatihi, ya, mengikuti sunnah-sunnahnya Allah. Ada sunnah Allah, ada sunnah Rasulullah. Kalau sunnahnya Allah itu ya, kaitannya dengan qada dan qadarnya Allah. Ya. Kayak misalkan ketetapan napa jenenge ya, langit dan bumi pun ngeten iki, nek awan ya, nek langit itu letake dhuwur misalkan, utawa nek awan iki padang, nek bengi peteng ya, itu sudah aturan ya, sudah aturan dari Allah. Maka ada yang mengklasifikasikan sunatullah itu terbagi menjadi 3. Yang pertama, sunatullah yang kaitannya dengan seluruh sesuatu yang wujud, seluruh sesuatu yang ada di alam semesta ini. Oke, terus sampun diatur kewan niku ngeten iki, ujian tumbuhan niku ngene iki, menungso kaya ngene iki niku termasuk sunatullah. Sunatullah nomor kali niku hubungan antara manusia. Ya, hubungan antar manusia. Terus yang berbeda itu adalah manusia daripada makhluk yang lainnya. Manusia itu bisa menciptakan apa? Bisa merubah takdir dengan cara ikhtiar. Dengan cara ikhtiar. Ana wong sing janjane nek miturut sunatullah iku wong iki ora patek pinter. Ditakdir ora patek pinter. Ya, tapi yo kersane Allah wong iki dadi wong pinter. Kan yo ono. Jarine kan kalau pepatah mengatakan buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Nek ngono yo ora adil. Wong tuane ora patek pinter, anake yo ora patek pinter. Wong tuane ora patek ayu, anake yo ora patek ayu. Tapi manusia kan tidak seperti itu. Ono wong tuwa sing biasa-biasa wae. Bapake iku petani. Ya, ibuke yo penggaweane yo mek rumah tangga. Ya petani juga, tapi anaknya dadi masih mari S1, S2, S3, bahkan ada yang profesor. Ya, ada yang seperti itu. Ono sing bapaknya hanya tukang beca, ya, bapaknya tukang beca, tapi anaknya dadi, anaknya sukses. Ya, tapi ono wong-wong sing wis sukses, selesai S1, S2, S3, bahkan profesor, ataupun ya mungkin ada kiai ya, yang diuji sama Allah, anaknya dadi wong sing nakal. Wonten anaknya sing kena pergaulan bebas, padahal profesor, padahal dokter. Artinya tidak bisa kemudian disamaratakan. Ayah pinter, anak yo durung mesti. Bukannya orang mesti, tapi durung mesti. Makanya kita itu punya kesempatan untuk merubah nasib, merubah takdir. Salah satunya dengan ikhtiar. Tidak ada orang yang menyangka, ya, aku kok iso resiji, padahal biyen aku ora nyangka nek aku iso kuliah. Aku ora nyangka nek misalkan aku iso bar resiji lanjut meneh kuliah S2. Aku ora nyangka, padahal aku ben ora duwe angan. Pas MTS, pas aliyah aku ora duwe angan nek aku iso sampai S2. Misalkan ngono. Jadi ini yang dikatakan sunatullah bisa dirubah ya, dengan ikhtiarnya manusia, dan di situ kita harus melakukan. Ya.
Kalau memang orang tua kita itu termasuk orang-orang yang biasa saja, ya kamu harus menjadikan orang tua itu menjadi orang tua yang luar biasa. Dengan cara bagaimana? Dengan cara mengharumkan nama baik orang tua. Oke. Artinya apa? Ya mungkin kalau orang tuanya biasa-biasa saja, kamu berprestasi, ya, bisa kuliah S1, bisa apa jenenge ngalim, maca kitab pinter, ya, akhlaknya sae. Akhirnya apa? Orang tua juga mendapatkan apa? Mendapatkan manfaat dari apa yang sampean lakukan. Ya wong tua iso cerita alhamdulillah, tole iki iso kuliah nang Madiun. Padahal dia ini orang ngerti. Alhamdulillah, tole wis mari, ya. Kuliah S1 nang ngene Madiun. Padahal ning kono ya mek cerita. Tadi di luar di desanya itu dia itu cuma cerita. Ya karo nandur cerita anakku alhamdulillah Madiun iki iso kuliah. Tak belani didik-didik nandur siji nggih wene iki. Ya dengan sabar. Nah itu makanya orang tua yang biasa-biasa saja tetapi karena kesabarannya ya kesabarannya dalam mencari nafkah menghidupi kalian dengan uang yang halal. Jadi anak-anak sing luwih nopo luwih pangkat timbangane orang tua. Luwih pangkat dalam hal apa? Dalam hal ilmu. Tapi yang wonten wong sing duwe ilmu tapi anak-anaknya orang patek pangkat. Oke, karya awakmu melok sindi. Kamu mau ikut yang mana? Jangan sampai kamu itu kemudian sama dengan apa? Dengan yang sebelumnya. Artinya harus semakin baik. Wa tarkima uhaditsu al-muhadditsun. Wa tarkima ahdatsal muhadditsun dan meninggalkan opo sing diceritakno karo wong-wong sing wis cerita. Wong-wong sing senenge cerita pada majarat bihi sunnatuhu setelah sunnah Kanjeng Nabi itu sudah apa dilalui wakufu mu'nita. Hati-hati ya, sekarang itu di zaman yang sekarang itu kita menemui orang-orang ya yang banyak menyelewengkan sunnah Kanjeng Nabi. Akeh wong sing gagal paham dengan hadis-hadis Kanjeng Nabi, apalagi dengan pemahaman Al-Qur'an. Ya. Karena apa? Kalau dijelaskan di sini, ya orang yang ya kalau di sini contohkan bid'ah, wa'lam anan nasa lam yuhadditsu bid'atan. Ya, ketahuilah bahwa orang-orang yang senang ngomong bid'ah, ya, yang senang ngomong tentang bid'ah. Sesungguhnya mereka itu apa? Mereka itu ya boleh ngomong bid'ah, tapi dengan catatan mereka tahu dalil dan tahu ibrah, tahu pelajarannya. Cocok ngomong didik bid'ah. Kalau tidak ada pelajaran, lah ini fungsinya kita belajar. Ya. Nong tahlilan bid'ah, tahlilan dari bid'ah, istighosah bid'ah. Yo kabeh diarani bid'ah. Ya. Artinya pemahaman bid'ah bagi mereka yang tidak paham tentang dalil dan tentang pelajarannya, ya bid'ah itu sesuatu yang tidak ada pada zaman Rasulullah atau sesuatu yang memang tidak dilakukan ya oleh Rasulullah, dianggap bid'ah. Padahal yang tidak dilakukan oleh Rasulullah ya, padahal yang dia lakukan dan tidak dilakukan Rasulullah lebih banyak. Lebih banyak. Contoh wong Madiun budal dengan Carrefour. Pono hadis cerita tentang Carrefour. Ini misalkan. Rasanya kalau nonton, jadi pokoknya sih kalau nih zamannya Kanjeng Nabi, ya mereka anggap sebagai bid'ah. Ya kalau misalkan tahlilan dianggap sebagai bid'ah,
atau istighosah dianggap sebagai bid'ah misalkan. Karena memang tahlil dan istighosah tidak disarankan Nabi. Nek kaifur itu tambah orang. Karena zaman sahabat zaman Kanjeng Nabi orang kare kaifur. Nggih. Ono tak potong di mana barbershop. Kan sama tidak adanya. Kopi yang buat ngomong kan. Nggih. Masa kopi harus dijenengi bid'ah. Itu kopi memang enggak ada. Terus saya menggunakan gelas seperti ini. Apa dikatakan kemudian bid'ah. Ya. Makanya ada beberapa kelompok yang memang memaknai segala sesuatu yang tidak ada di zaman Kanjeng Nabi ini Kalau misalkan kok bid'ah itu dimaknai sesuatu yang tidak ada atau tidak terjadi di zaman Rasulullah, maka Al-Quran itu juga bid'ah yang paling besar. Karena zaman Al-Quran tidak ada Al-Quran yang seperti kita, mushaf yang seperti kita baca itu benar. Karena zaman Rasulullah itu, ya para sahabat yang tidak memegang Al-Quran. Sahabat itu soalnya apal Quran. Lalu saiki misalkan Quran itu nek kok ngaji berarti bid'ah. Tapi oleh belajar Al-Quran. Oke. Jadi hati-hati dengan kelompok-kelompok atau dengan pemahaman-pemahaman yang seperti itu. Ketika misalkan sama belajar hadis, belajar Al-Quran pelajari tafsirnya, hadis pelajari asbabun wurudnya. Ya. Pahami syarahnya bagaimana maksudnya. Ya kan lucu. Saya itu kadang sama orang-orang yang cerita tentang bid'ah itu kadang ya lucu. Soalnya apa? Ditanya, kamu tahu kitabnya apa namanya? Kitab sing mbok pelajari ku apa? Kitab fikih. Dan ya fikih ya kitab apa? Niku nggih mboten paham. Artinya ya mereka itu belajar itu ya seperti kita yang di pondok. Awan dewi belajar fikih kan yo, ya sama belajar fikih yo mulai songko mabadi, terus ya ono sing langsung takrib, ono sing nenggone sholat taufik, ono sing fatul qori, fatul mu'in dan sebagainya. Dan mereka tidak seperti itu. Ya belajar ya songko kajian, belajar ya songko moco-moco. Ya, titik-titik kemudian disampaikan. Itu yang kemudian bahaya. Ya, itu yang kemudian bahaya. Saya berkali-kali bilang para santri dan juga alumni jangan mudah terprovokasi dengan pelajaran-pelajaran hadis ataupun Al-Quran yang sifatnya secara letterlek memaknai dan mengambil maksud daripada hadis ataupun Al-Quran itu secara langsung. Karena beberapa ayat Al-Quran ataupun beberapa hadis itu tidak bisa dipahami secara langsung. Harus ada tafsirnya atau harus ada asbabul wurudnya. Boten saged awan dhewe kemudian memahami hadis, memahami Al-Quran tanpa tafsir. Dan kita tidak mempunyai kemampuan. Kita tidak mempunyai kemampuan untuk menafsirkan Al-Quran. Lalu ngapalno huruf hijaiyah itu ngapal. Misalkan maca sak, maca qaf misalkan mau ta itu fasih, wani-wani misalkan ya nafsirno Al-Quran. Pemane sih durung tahu belajar nahwu sharaf, durung tahu belajar fikih, usul fikih, tafsir, ulumul Quran, dan lain sebagainya. Maka itu pentingnya kita belajar di pondok pesantren ya, agar kita paham benar tentang hadis, tentang Al-Quran dan tentang sumber-sumber hukum Islam yang lainnya. Wa inna sunnah innama sannaha min ilmi ma fi khilafiha min khata wa zalal. Sunnah ya, jika misalkan seseorang itu sudah melaksanakan ya sunnah ya,
Jadi, kalau misalkan ada orang yang sudah mengerjakan sunnah dengan pengetahuannya, ya, dengan pengetahuannya kemudian apa? Dia misalkan sudah paham, ya, di sing api, di sing ora dari Al-Quran dan juga sunnah itu, ya, ya maka dia artinya menjadi orang yang paham tentang apa yang dimaksud Al-Quran dan sunnah. Kalau wong misalkan, wong itu pengen belajar tentang sholat, misalkan wong belajar tentang sholat, moco mek hadis to, hadis sing mongkon sholat ini ya mek sallu kama ra'aitumuni usolli. Ya. Kemudian yang menjelaskan sholat itu seperti apa kan dibuatan hadis. Ya, yang menjelaskan sholat itu ada ruku, ada takbiratul ihram, ada sujud, ada duduk tawarruk dan lain sebagainya. Itu adalah apa? Penjelasan daripada ulama, ya, penjelasan daripada ulama yang memaknai atau yang menjelaskan bagaimana tata cara sholatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa innahum an ilmin waqafu, ya, mereka kaum yang itu tadi, ya, itu berhenti untuk belajar, ya, mereka berhenti untuk belajar. Wa bi basarin nafidin, ya, wa bi basarin nafidin kafu, dengan penglihatan mereka yang kuat, dengan penglihatan mereka yang kuat, mereka, ya, mencegah dirinya untuk melakukan hal-hal yang dilarang oleh agama. Ala kasfil umuri aqwa. Jadi kaitannya dengan bid'ah itu tadi, ya, kaitannya dengan bid'ah itu tadi di dalam keterangan yang ada di kitab ini wau, bahwa segala sesuatu dari mulai zaman ke zaman itu pasti ada sesuatu yang berbeda. Artinya setiap zaman itu mempunyai perbedaan. Katakanlah kita yang hidup di zaman 2000, tahun 2000 ke atas dengan tahun yang 90-an ke atas itu punya aktivitas, ya, atau punya gaya hidup yang berbeda. Apalagi kalau misalkan kita zaman yang lebih jauh lagi dari tahun 90-an, jelas berbeda. Maka pemahaman kita terhadap sunnah, pemahaman kita terhadap hadis itu harus secara tekstual dan juga kontekstual. Artinya kontekstual itu apa? Ketika kita menerapkan hadis, ketika kita mempelajari hadis, bagaimana hadis itu kemudian bisa dikontekstualkan dengan keadaan zaman, dengan keadaan zaman kita sekarang. Ya kayak misalkan sekarang, zaman tahun 90-an mboten enten ngaji niku online mboten enten. YouTube apa ya iso. Zaman-zaman tahun 95 96, ya misalkan. YouTube kan saya durung yo ono ora, tapi kan masih belum booming. Gitu, masih belum booming. Nah, sekarang ngaji kan bisa di mana saja. Sampai iso ngaji nang gone napa? Mesir, ya, meneh iso ngaji nang gone Maroko, nang gone Yaman misalkan. Ya, berbeda. Kalau misalkan dulu ngajinya ya enggak seperti itu. Tahun-tahun 80-an, apalagi tahun pas ketika saat-saat sebelum merdeka, wong-wong biyen niku pengen ngaji ya kudu marani kiai, kudu marani ustaz. Ya, kecuali wong-wong sing sakti bisa petuk sapa wae. Ya, ngaji ya gampang. Malah ya ono cerita kan napa? Kalau orang dulu itu komunikasi saja lewat telepati. Kadang buka apa jenenge wadai banyu jenenge. Wadai banyu sing gedhe lho kan di gentong.
Muga gendong ae kadang iso komunikasi. Awak dhewe saya wis ana HP, wis ana HP kadang wis angel, ora duwe pulsa. Kadang ora ono sinyal. Nggih. Nah, jadi kita hidup di beberapa zaman itu berbeda dan kita harus bisa mensikapi keadaan-keadaan yang terjadi itu ya sesuai dengan hukum yang Allah berikan. Hukum apa itu tadi? Sunnatullah dan sunnatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, insyaallah pengajian saya besok saya pindah pada subuh. Jadi tolong pada subuh sana semua siap-siap ngaji. Karena saya mau ke Jombang, jadi mungkin malamnya setelah tarawih mungkin saya tidak ngaji. Ya, insyaallah besok kita ngaji setelah salat subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa bina husna bi hurmatihim wa bina fi tariqatihim wa mu'afadihim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa bina husna bi hurmatihim wa bina fi Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah.